Joan Manuel Serrat es un hijo de la Nova Cançó Catalana, aquel movimiento cultural antifranquista que fue manifestando su oposición mediante la vía expresiva del canto y la poesía. Pero la magia envolvente de su creatividad rompió las fronteras de su tierra natal para expandirse irrefrenable por todo el mundo de habla hispana. Desde México hasta la Argentina, cada gira o cada disco suyo congrega multitudes. Para nosotros, se trata de un uruguayo más, que nos ha permitido acompañarlo en lo más prominente de su trayectoria, en tanto él ha estado con nosotros en casi todas las marchas y contramarchas de los últimos 30 años, desde aquel muchacho veinteañero que apareció inaugurando la década del 70 en el discodromo del inolvidable Rubén Castillo, aún luego en el afecto y la solidaridad constante con los exiliados en tiempos de dictadura. Titiritero, poco antes de que den las 10, tu nombre me sabe a hierba, fiesta, Mediterráneo, esos locos bajitos, Penélope, la poesía y su propia melodía de Machado, Alberti, Miguel Hernández, canciones que todos cantamos, se confunden fácilmente entre otros tantos clásicos de nuestros propios artistas, como si fueran de Zita Rosa, Viglietti, Los Olimareños y tantos más. A nadie extrañó por ello la obra conjunta con Mario Benedetti. El sur también existe, porque ese sur siempre existió para el entrañable enano que cada día nos emociona más con toda una sinfónica atrás o apenas recostado en las cuerdas de una guitarra o las teclas del piano, del verdadero dúo que comparte desde toda una vida con quien más se ha sumergido en lo más hondo de sus armonías, el prodigioso Miralles. Así, en su esencia, lo disfrutaremos en esta entrega, directamente desde el velódromo en su actuación del pasado miércoles. Una realización de Libremente, enteramente a cargo de nuestra productora María José Carcías. Menos tu vientre. Las cañas duerme mi primer amor, llevo tu luz y tu olor por donde quiera que vaya, y amontonado en tu arena tengo amor, juegos y pena. Yo que en la piel tengo el sabor amargo del llanto eterno que han perdido en ti cien pueblos de Algeciras a Estambul, para que pintes de azul tus largas noches de invierno. Y a fuerza de desventura tu alma es profunda y oscura, y a tus atardeceres rojos se acostumbraron mis ojos como el recodo al camino. Soy cantor, soy embustero, me gusta el juego y el vino, tengo alma de marinero. ¿Y qué le voy a hacer si yo nací en el Mediterráneo? Nací en el Mediterráneo. Si te vas después de besar en mi aldea, jugando con la marea,
te vas pensando en volver, eres como una mujer perfumadita de brea, que se añora y que se quiere, que se conoce y se teme. Si un día para mi mal viene a buscarme la barca, empujar al mar en mi barca con un levante otoñal y deja que el temporal desguace sus alas blancas y al enterrarme sin vuelo entre la playa y el cielo, en la ladera de un monte más alto que el horizonte, quiero tener buena vista. Mi cuerpo será camino, le daré verde a los pinos y amarillo a la genista. Y cerca del mar, porque yo nací en el Mediterráneo, nací en el Mediterráneo, nací en el Mediterráneo. Yeah.